Lakha Sirkep Amreng constituency alo Umkhirme arong along Umkhirme Youths and Students Union atum surihini ra isi ningkan pen amahang pathek pondet pen pining an ningkaning ko rapho kechok arni an nithom kechok arni sai angdung mesen pensi kepachun pon ningkan ningko rapho kechok ketalona mailong aklimjir ingtipi maipi kongchun bang eljon timung atum kechari pona mailong Lakha Sirkep Amreng constituency em Rina Terangpi Kennedy Inhi Mozadar Jirikinding Socheng Block a chairman Prophet Jirikinding Town Committee Ward Commissioners Clark at Teron Piatum Chitongdun Kiching Siajai make Umkhirme Youths and Students Union Alama Laughlin Hanse UYSU founder Alangli Reading Pensi Lama Pangjarpon Lapen Aduntu Elder Morning Star Terang Arideng Pen Wotung Echor Pangjarsi Puthot Silver Jubilee a Cake Matihim Kedok Sitami Inthan Pon Halapu EM Rina Terang P Sitami Students Mati Lo Charlie Atum Koson si Aprang Kengkam Kachejor Nang Jima Po Alam The Than Tekang Lapen Umkhirme Arong Along Committee Hall Sitami Nangkim Pipo Puta Lamcha Chipitekang Litum CMEM laban litum kapre katum sambil kini litum labang su program katalon pamlong lagalang litum nang kacirabun financially long litum sumpik labang su program litum katalon atimani litum methang yut atum long litum thangat aja kom tawe konta lang litum han kacirabun tas litum labang su katalon pon tulong lagalang tum alang litum han suruh partik loson konta kasli tum phangal la komiti hola tang litum han cakpon lo labang su komiti hola tang ke non ke bang puje bang lang litum han tipon ko pajir pon pada nangkim pipo besalang litum nilitum kancakon Jirikinding pen samsing ingti karbing long life